Horas, syalom, salam sejahtera di hita saluhutna damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Dame ni Debata na tongtong mandongani, mangaramoti ngolumuna di dia pe hamu na maringanan. Di bagasan tingki on naeng tangihononta hata ni Debata, alai jumolo ma marsada ni roha hita, martangiang hita. Debata Jahowa, Debata Amanami, na mitanda marhite-hite Jesus Kristus. Mauliate husomba rohanami tu Ho ale Tuhan, di sude denggan ni basam na tongtong dilehon tu bagasan ngolunami. Di bagasan tingki on naeng marsaor hami dohot Ho marhite-hite hatam. Ajari hami asa mangantusi di hatam. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Damang dainang, hata ni Debata na saor tu hita di apala partingkian on dienet ma i sian buku ni si Markus, bindu 13, mamungka ma i sian ayat 1 masuk sahat tu ayat 8. Rap tajaha ma, on ma hata ni Tuhan. Laho tumadingkon bagas joro i, ninna sahalak siseanna ma mandok ibana: Bereng ma gurunami, uli ni angka batu on dohot tongam ni angka jabu on. Alai ninna Jesus ma mandok ibana: Dida ho do jabu angka na bolon on? Ndang pasombuon nanggo dua batu martindi-tindi na so gargaron. Dung i uju hundul ibana di Dolok Jetun, tondongkon joro i pulik ma disungkun si Petrus, Jakobus, si Johannes dohot Andreas ibana: Paboa ma tu hami, andigan ma masa i? Jala dia ma tandana, paboa na songgop ma saluhutna i? Jala dihatahon Jesus ma tu nasida songon on: Jaga ma hamu, so tung diluluhon halak hamu. Ala adong do na ro sogot manoluk goarhu, angka na mandok Ahu do i, gabe torop ma lilu bahenon nasida. Asa molo dibege hamu barita ni angka hamusuon ro di gaor ni na marmusu, unang hamu tarsonggot. Ndang tarbahen so masa angka i, alai ndang i dope ujungna. Ai na hehe do sogot bangso maralon bangso, harajaon maralon harajaon. Masa ma nang lalo marluat-luat, masa ma nang haleon, parmula ni pambebeonna do i. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sahalak fisikawan na margoar Stephen Hawking, dipatupa ibana ma sada penelitian maneliti sadia leleng umur ni mata ni ari. Didok ibana ma di bagasan penelitian na parpudi di ibana, umur ni mata ni ari hurang lobi 100 taon nai, ninna ibana. Dung diboto ibana marhite-hite penelitianna taringot umur ni mata ni ari, adong ma biar ni roha, bobosan ma ibana. Jala godang do jolma na porsea tu penelitian ni ibana. Godang do jolma na gabe mabiar. Jala las godang do angka na mora paradehon dirina hati boha molo suda nama portibi on, berarti di dia ma ingananku, diparade ma angka inganan na hombar menurutna boi paluahon ibana. Bahkan godang do jolma na bangga tu Stephen Hawking. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Sungkun-sungkun na naeng sungkunonta di bagas tu rohanta, aha do mambahen hita kagum? Godang do jolma kagum ala ni jabatan, ala ni hamoraon, ala ni hapistaran, dohot angka na asing dope. Di bagasan turpuk jamita na sahat tu hita di apala partingkian on, songon dia sisean ni Jesus nasida kagum, nasida longang, jala bangga mamereng bagas joro ni Debata na adong di Jerusalem. Bagas joro i jongjong do didokkon angka pande bisuk Padan na Imbaru di Dolok Moria. Sian batu na dumenggan do jongjong, dohot sian angka sere. Ala na bangga nasida, jala bagas joro i gabe songon identitas ni bangso Jahudi. Dipatuduhon sisean ni Jesus ma kebanggaanna i maradophon Jesus. Didok ma, bereng ma gurunami uli ni angka batu on dohot tongam ni angka jabu on. Tongam do batu i jongjong bagas joro i. Alai aha do alus ni Jesus taringot tu sungkunsungkun ni siseanna i? Dijou Jesus ma mangalusi na marasing tu roha ni angka siseanna. Didok Jesus ma, ndang pasombuon nanggo dua batu martinditindi na so gargaronna. Amang inang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, boha do perasaanta molo pola sesuatu yang kita kagumin ternyata bagi orang lain itu dianggap sebelah mata, tidak ada apa-apanya. Tentu kita bertanya-tanya, kenapa sih? Ibaratnya semua orang kagum mau anggota dewan toh, semua orang kagum menjadi pemimpin, bupati dan lain sebagainya. Alai molo adong sahalak mandokkon, ah, ndang marmusik, ndang denggan. Mungkin gabe godang do sungkunsungkunta, boasa, ada apa? Kenapa? I do na pinatuduhon ni angka sisean ni Jesus. Dung didokkon Tuhan Jesus songon i, longang ma nasida, tarjolma ma nasida. Ternyata selama ini apa yang mereka banggakan, identitas mereka, yaitu Bait Allah yang berada di Jerusalem itu, itu tidak ada apa-apanya bagi Tuhan. Bagi orang Yahudi itu sudah wow, sudah luar biasa. Tetapi bagi Tuhan tidak. Bahkan bagi Tuhan itu tidak ada lebih daripada bangunan yang lain. Maka ketika ada penghakiman datang, ketika ada kehancuran datang, ketika ada penderitaan datang, maka semua itu akan diluluhlantahkan, diratakan. Ndang dipasombu nanggo i ma sada batu martinditindi. Alani hombar pandohan ni Jesus i ma pola sungkunsungkun roha ni angka siseanna. Gabe dokkon nasida ma, andigan ma i ro ale Tuhannami? Di bagasan ayat paopathon, paboa ma tu hami, andigan ma masa i, jala dia ma tandana paboa na songgop ma saluhutna i. Ketika Tuhan mengatakan bahwa itu akan dihancurkan, disungkun nasida andigan ma. Alai aha do alus ni Jesus? Ndang dipaboa Jesus sadihari tingkina ro paruhuman i. Ndang dipaboa Jesus ibaratna andigan tanggalna, taon sadia. Nang pe godang angka jolma pamalomaloson nari on, angka ahli nujum, angka siboto surat dohot na asing mandokkon on nama, songon Stephen Hawking nangkaningan, 100 taon nai nama. Ndang dipaboa Jesus. Alai aha do na dipaboa ni Jesus? Na dipaboa Jesus na rumingkot sian i. Ternyata yang terpenting bagi Tuhan bukan soal tanggalnya, kapan datangnya, tetapi tanda-tandanya dan bagaimana mereka mempersiapkan diri untuk menyambut kedatangan itu. Alani i ma didokkon Jesus di bagasan ayat na palimahon i, jala dihatahon Jesus ma tu nasida, jaga ma hamu, so tung dililuhon halak hamu. Waspadalah supaya kamu jangan disesatkan. Inilah tandanya, on ma angka tandana, molo ro nama paruhuman songon na diwarihon di Tuhan Jesus. Aha ma didok Tuhan Jesus? Ai lan do na ro manoluk goarhu, angka na mandok, Ahu do i, gabe torop ma lilu bahenon nasida. Tanda na parjolo didokkon Jesus, berarti na ingkon jongjong nama angka panurirang pargakgak. Bahkan na seakan-akan mengatakan bahwa Tuhan, bahwa Dia adalah Tuhan. Na paduahon didokkon Tuhan Jesus, ingkon terjadi ma hamusuon, na marmusu, angka na maraleale marmusu, angka na marhahamaranggi marmusu, angka na marama dohot marina marmusu, dohot angka na asing. Bahkan didok Tuhan Jesus unang tarsonggot disi. Jala didok do muse nang, na ro ma sogot bangso maralo bangso, terjadi parporangan, harajaon maralo harajaon, jala lalo marluatluat. Bahkan na parpudi didokkon Tuhan Jesus, Alai ndang i dope saluhutna, parmulaan dope. Huria na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, boha do tutu nang ngolunta? Godang hita sarupa do tu pamingkirion ni angka sisean ni Jesus. Bangga akan segala sesuatu. Godang do jolma bangga mamereng i ma bagas joro molo uli. Alai ndang bangga mamereng bagas joro na hurang uli, alai parsaoran na uli. Kehidupan kita sering sekali masih hanya sebatas mengagumi. Alai boha do i ma haradeon ni rohanta di ari na parpudi on, molo tung pe ro i ma paruhuman na parpudi na naeng boanon ni Debata tu tonga-tonga ni portibi on? Bagaimana ketika bangunan-bangunan rumah ini akan Tuhan rontokkan, bait Allah akan Tuhan runtuhkan? Bagaimana kita mempersiapkan diri untuk semuanya itu? Na parjolo sahali didok Tuhan Jesus, jaga ma hamu. Songon dia do halak Kristen di bagasan parngoluon siganup ari on manjamothon dirina, manjagahon dirina, asa unang gabe diluluhon angka parpoda haliluon? Na parjolo ingkon togu do haporseaonta mangkaporseai Jesus. Artinya seperti apa? Nang pe godang angka parpoda haliluon, anggo nunga togu haporseaonta mangkaporseai Jesus, tidak bisa lagi mempengaruhi kehidupan kita. Hatoguon ni haporseaon ingkon bahenon di angka jolma na porsea di bagasan parngoluonna. Songon dia do i ma asa boi togu haporseaonta di bagasan parrumatanggaonta? Patupa hamuna pamujion tu Debata ganup ari. Patupa hamuna marsaor dohot Debata di bagasan ngolumuna. Patupa hamuna manjaha Bibel. Patupa hamuna martangiang di bagasan ngolumuna, andorang so manguduti angka ulaon hamuna. On ma salah satu na ingkon ulahononta di bagasan haporseaonta di bagasan ngolu siganup ari on. Tarlumobi di bagasan ari-ari na parpudi on. Nasa jolma na patupahon parsaoran na denggan dohot Debata, donganan ni Debata do ibana mamolus angka ari-arina. On ma na parjolo. Na paduahon, damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, songon na didokkon Tuhan Jesus Kristus, jaga ma hamuna, unang dililuhon hamuna. Godang do saonnari on amang inang, songon angka sisean ni Jesus i. Lilu ala ni hamoraon. Karena dia kagum akan kekayaan, dia kagum akan jabatan, maka semuanya itu bisa menyesatkannya. Harta, jabatan, tahta, semuanya bisa menyesatkan orang percaya. Tetapi orang yang benar-benar percaya kepada Tuhan, harta, jabatan, dan tahta, dia akan peruntukkan untuk kemuliaan nama Tuhan. Maka firman ini mau mengajarkan kepada kita bagaimana setiap orang yang percaya dalam menantikan kedatangan Tuhan ke dunia ini yang kedua kali, dia tidak lagi mengagumi yang namanya jabatan, dia tidak lagi mengagumi yang namanya kekayaan. Tetapi dia, ketika Tuhan percayakan jabatan dan kekayaan kepadanya, menjadikan semuanya itu alat dia untuk mempersembahkan hidupnya kepada Tuhan. Angka sisean ni Jesus kagum do nasida mamereng angka bagas joro i. Alai ndang marempola i di adopan ni Debata. Tuhan tidak akan pernah kagum melihat kekayaanmu. Tuhan tidak pernah kagum melihat akan hebatnya jabatanmu. Tetapi Tuhan akan kagum ketika engkau beriman penuh kepada Tuhan sekalipun banyak tantangan. Alani i didok Tuhan Jesus Kristus, lului hamuna ma arta di banua ginjang. Ndang na gabe didok Tuhan Jesus Kristus, ndang ringkot mangalului arta na di portibi on. Alai jotjot jolma, ala ni na mangalului angka arta na di portibi on, mago parsaoran dohot Debata. Alai anggo hita amang inang, ndang be songon i di bagasan parngoluonta. Na patoluhon, jala na parpudi sahali, songon dia do na porsea tu adopan ni Debata boi manjagahon dirina asa unang dililuhon. Na parpudi sahali, imana mangulahon haporseaonna di bagasan ngoluna siganup ari. Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, banyak dari kita di dalam kehidupan ini, kita sudah tahu ibaratnya dia do na denggan dohot na sala. Alai jotjot dope hita ndang berpihak tu angka na denggan. Tetapi Di dalam penantian ini, ketika Yesus memberikan sebuah jawaban yang harus dipikirkan oleh para murid, Debata naeng mandogihon hita asa tongtong mangula haporseaon di bagasan parngoluonta. Alani i ma na didokkon Tuhan Jesus Kristus, molo masa be angka sisongon i, so tung tarsonggot hamu. Molo masa be angka parporangan, godang do jolma alana tahutan di bagasan parngoluonna, gabe ndang diboto ibana mangula angka na denggan. Alai dipaingot Tuhan Jesus hita di bagasan ayat 7 i, asa molo dibege hamu barita ni angka hamusuon ro di gaor ni na marmusu, unang hamu tarsonggot. Artinya seperti apa? Orang yang percaya, ketika dia mendengarkan ibaratnya penderitaan di dalam kehidupannya, dia tidak menjadi kehilangan iman. Alani i ingkon taulahon do haporseaonta. Mangulahon haporseaon di bagasan parngoluon, i do hataridaan ni jolma naung rade ibana paimaimahon Tuhan Jesus Kristus ro tu tongatonga ni portibi on. Amang inang, molo tapingkiri di bagasan parngoluon on memang, godang do jolma ndang rade dope manomunomu haroro di Tuhan. Dibereng ibana angka na masa tarsonggot ibana. Alai molo hita nunga manjamothon dirinta, nunga porsea hita tu Tuhan, ndang tarsonggot be hita tu saluhutna i. Na parpudi sahali damang dainang, adong ma 10 halak na marbaju. Nasida rap huliat, nasida rap martangiang, nasida rap karejo. Dung sae halak i na 10 halak on kuliah, karejo ma halak i sudena. Lima halak karejo ma ni ma di perbankan. Hasea ma nasida sukses, godang angka artana. Alai parrumatangga di nasida hurang denggan. Alai na lima halak nai gabe petani ma nasida. Di sada tingki marpungu ma na 10 halak on. Na lima halak na karejo di bank i ro dengan mobil mewah dengan anak-anaknya tanpa suami. Alai na lima halak nai ro nasida marangkot dohot i ma suamina. Na lima halak na mamora on dengan gaya fashion yang luar biasa. Di sada tingki dibereng na torop ma, adong ma pelayan na ro i ma melayani halak i na 10. Isungkun ma, isungkun i ma na mora on ma, naung sukses on sahalak sekali lagi manungkun. Menurutmu, parngoluon na dia do na digil ho sian hami na 10 on? Hami na 10 on i ma na mardongan, ninna. Ro ma pelayan i, au manginginhon songon nasida. Boasa? Tarsonggot ma nasida na lima halak on. Boasa? Apakah kau bekerja di sini tidak, bukan mencari uang? Ya, saya mencari uang. Apakah engkau bekerja tidak ingin kaya? Ya, saya ingin kaya. Alai aha ma didokkon i ma pelayan i? Didok ibana ma, ternyata setelah saya lihat kalian yang bersepuluh, yang bersahabat, saya lebih adil melihat mereka berlima yang punya keluarga lengkap sekalipun mereka susah. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, jotjot hita songon i di bagasan parngoluon. Na dia do dipillit hamuna di bagasan ngolumuna? Mamora do di bagasan portibi on, alai mago tua di bagasan parrumatanggaon, manang martua hamuna di bagasan rumah tanggamuna, nang pe ndang mamora? Pillit hamuna ma saonnari, amang inang. Alai ingot hamuna ma, Debata akan memperhitungkan apa yang menjadi pilihanmu. Tuhan tidak akan pernah membiarkanmu hidup dengan pilihanmu, dengan sesukamu. Tetapi Tuhan akan memperhitungkan setiap pilihanmu, dan Tuhan akan menghitung itu, apa engkau benar atau tidak. Ingot hamuna ma, amang inang, di ari na parpudi on masa ma angka na so na masa, alai na rumingkot di halak Kristen, di hita saluhutna. Nang pe masa i, alai anggo hita ingkon tongtong do mardebatahon Jesus Kristus. Jaga ma hamuna, unang dililon hamoraon hamuna, unang dililon hagabeon hamuna, unang dililon hasangapon hamuna. Alai jaga ma hamuna, patoguhon haporseaonmuna mangkaporsai Tuhan. Amen. Martangiang hita. Mauliate Tuhan, hupasahat rohanami tu Ho di denggan ni basam naung hami tangihon di apala partingkian on. Tuhan, ajari ma hami tutu asa tongtong manjagahon dirinami, asa unang dililuhon angka portibi on hami. Alai ajari ma hami asa tongtong mananda saluhut lomo ni roham. Mauliate Tuhan. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen. Syalom. Tuhan mamasumasu hita.